Nôl y mis Mawrth, oedden ni yn neuadd Birmingham Symphony Hall yn canu yn Cystadlaeuaeth Barnardos Choir of the Year. Rhywbeth da ni rioed wedi wneud o'r blaen. Oedden ni eisiau mynd allan o Gymru a eisiau profi cystadlaethau gwahanol. A fi o'n i'n ffodus iawn i ennill y cystadlaeuaeth honno. Ac hyd yn oed mwy ffodus wedyn, y wobr oedd cael canu yn neuadd Albert hefo y Royal Philharmonic Orchestra. Felly penderfynu nathon ni i fynd â un o darna Gareth Glyn. Ac Pacio ganon ni yn Birmingham. Wel, mi ddos Pacio allan o'r ddrama gerdd Branwen a sgwennwyd ar gyfer 2000. Mae pawb yn brysur yn mynd i Werddon, a mae'r myryrion yn gorfod pacio'r holl bethau. Ie, mae'n ledyn hoff iawn o gynnu'n prysurdeb a paratoi. Mae'n mynd reit yn ôl i bethau fel hiw cymuned nath ni ddysdad, gosod y stondina a bethau felly. Ac yn yr achos yma, oedd y syniad o brysurdeb, Pacio, a pethau'n mynd i fewn i'r gist. Dyma fi'n mentro ryw ddwrnod e-bostio Ben Pope, yr arweinydd gwadd, a gofyn, would the orchestra consider accompanying the choir? Gan feddwl bod fi'n mynd i gael, na, ti'n modd, hawlia, na, mae'n mynd i fod rhydryd, yn sydd bing, mae gallu, of course we would be delighted to. It's wonderful to work with you all, and it's been such a thrill to get to know this piece. I think it's a wonderful piece, and Gareth has done a fantastic job of orchestrating it. Mae'r gair Pacio yna un hed, ond Pacio, yna rhywbeth prysur am o dais yma. Ac oedd y geiriau yn ysbrydoli fi'n syth i ganu, neu i gyfansoddi, yr music gwmching yma, a dyna lle ddechreuodd o'i gyd. And it's a challenge for the choir to have to adapt to a totally different space, totally different accompaniment, having never heard it live with the orchestra until this afternoon. And hats off to them, just absolutely amazing. And to all your team, because you're just wonderful. O'n i'n gwybod wrth gwrs y bys a dy godi yn medru gyfnod yn iawn efo'r pa mor anodd oedd o. Sy'n byth yn sgwennu fel yna i blant heb wybod pa fath o blant oedden nhw, sef y blant talent tognas gen y corintyn. A hyfforddiedig. A hyfforddiedig, ie. Gafon ni'r profiad ar fraint o drefnu bod y cor yn mynd lawr i Llundain. So oedd y cor hyn yn amlwg yn cael perfformio ar ben ei hunan yna. Felly wnaethon ni benderfynu, nawn ni fynd ar cor bach. Ond hefyd... Oedden ni eisiau rhieni ddod i gael profiad o cael gweld nhw'n canu yn fyw a... Cos mae'r lle jyst yn... Yn anhygoel, dydy. Mae bod yn yr Royal Albert Hall i fi fy hun yn freuddwyd achos dwi rioed wedi bod yma. A mae cadw yma fy mhlant wedi bod yn rhywbeth gwbl wefreiddiol. A mae'r cyffro a jyst i llygaid bach rhwng agor i fyny gweld yr adeilad rwyd y gongol. Waw, da ni yn y Royal Albert Hall. A mae wedi bod yn eitha hudolus a dweud y gwir. Pan nathon ni gerdded fewn i'r Albert Hall, oedd o fatha, waw, oedd o really cool. Oedd o bach fatha, oh my gosh, da ni actually gael canu efo nhw an. Ac oedd y lle jyst yn llawn pobl. So, oedd o'n pressure, ond oedd o hefyd fatha, da ni jyst eisiau joio hwn, cos neud o eich ddim byth digwydd eto. Just gweld y lle mor fawr, gweld yr llwyfan, fel lle'n masif. Fel cyn aelod, ac erbyn hyn fel cyfeilydd, mae gweld y cor hyn yn canu Pacio yn fyma heddiw yn swreal bron. A dwi'n meddwl eich bod nhw'n sylwi pa mor freintiedig ydyn nhw'n cael canu efo'r Royal Philharmonic Orchestra. Profiad nawn nhw byth anghofio, a dwi'n gobeithio nawn nhw fwynhau bob eiliad. Dwi yn hollol yn fy nghalon, yn fy stumog, yn fy holl enaid dwi'n trystio chi. Dwi'n yn poeni dim amdano chi o gwbl. So, just rhowch chi'r excitement na i fi, excitement Branwen a'i morwynion hi, a ran Cymru gyfan i gyd, ac yn enwedig o ran Sir Fôn, mae hon yn chwedl Sir Fôn. A dydwch chi'r stori Sir Fôn wrth pawb ar y llwyfan yna. Iawn? Oce? Reit, off â chi wan ta boys. Mae'n
Oedd o'n profiad amazing, dim byd os o'ch chi rioed yn ei blaen. Dwi'n gwybod o Mari really proud yn ni, oedden ni just gobeithio sa'n teimlo yn hapus. Mae'n sort of honourable moment yndi, fel cael canu yn yr Albert Hall. Dal bach yn gobsmacked, really. Dwi'n meddwl, gorau da ni rioed yn ei Pacio. Oedden ni wedi gweithio fatha tîm efo'n gilydd, oedden ni gyd yn dallt yn gilydd, a oedden ni just yn edrych ymlaen neud o fatha un cor, be hefyd oedden ni fatha un teulu, un ffrind fatha mawr, ie. Dwi wedi dysgu pa mor bwysig oedd wedi cael bod yn rhan o'r cymuned y cor, a bod rhaid chdi jyst cymryd bob profiad a mae'r peth gorau neud i. O'n i jyst yn teimlo mor falch ohonyn nhw a mor excited iddyn nhw, achos dwi'n gwybod faint mae'r profiad yn anolygu iddyn nhw. Oedd o'n mor special clywed Cymraeg i ddechrau fo, gweld gwynebau yr bobl ifanc yma jyst yn mwynhau hynna'n de. Dwi'n eisiau rili joio. Mae'n teimlo fatha bod yr Albert Hall yn hen ffrind i'r cor yn gyffredinol. Dwi'n gwybod faint o weithiau da ni wedi bod yma. They're never going to forget singing in the Albert Hall for a start. Singing in the Albert Hall with a world-class orchestra. I mean, it's amazing. Dwi'n meddwl bod nhw wedi cael ei ysbrydoli. Maen nhw wedi deud yn barod, dwi eisiau dod yn ôl i fan hyn. Mae merch fenga'n cael gwersi clarinet, a mae'r ferch yna'n cael gwersi piano. Felly maen nhw'n gweld yr offerynwyr yma, yn gwneud gyrfa anhygoel. Bydd yn cofni am byth, dwi'n meddwl. Byth tot. Chi ydy yr fersiwn gorau o Menter Môn sy'n rioed wedi bodoli. Dwi'n meddwl bod fi rioed wedi clywed cor o bobl ifanc yn canu fel o blaen. A o'n i efo lump yn yngwddw, o'n i'n troi at Ella a Gles oedd yn eistedd ymwneud fi, a hefyd bron yn beichio crio. Just proud i fod yn, nid yn unig yn Gymro, ond i fod yn rhan o deulu Menter Môn, dwi'n meddwl. Dylech chi gyd fod mor proud o be ydych chi newid gyflawni. Mi oedd y neuadd yn llawn ac yn mwynhau bob eiliad o'r gan, a cariwch hynna efo chi bob dydd achos mi oedd o'n rhywbeth mor special. Mwynhewch. Peidiwch â cymryd o rio ddifri, mae yna ddigon amser i hynny. Mae cerddoriaeth yn anreg i'r byd a mae cael y cyfle i ganu efo cor. Newch chi jyst ddim byth i faru, felly joiwch. Daliwch i fynd i'r cor, nes bod chi rhy hen a wedyn gyrwch eich plant yna pan maen nhw wedi cyrraedd, a wedyn mae rhaid chi cael
dilyniant, a cofiwch dal i wrando ar y Mari, achos mae'n amlwg bod ti'n gwybod beth mae'n neud, a mae'n amlwg bod chi dal yn mwynhau mynd ati hi, a mae hynny'n fynd drwy'n na chi ac yn ei hun dda. Ia, na beth bynnag ydych chi'n gwneud, ym mhen 20 mlynedd arall, fedrwch chi medru edrych yn ôl ar cyfraniad chi fel unigolion i'r côr ac mi fedrwch chi deimlo'n falch iawn fel yna chi. Keep doing what you're doing because you do it so well. Keep inspiring each other, you know, the older ones and the younger ones. Feed off that energy and keep innovating as well. Something new, something mixed with something old, you know. Keep the spirit alive and keep what you are, the essence of what you are, which is really, really important, and the pride in your heritage. Dwi'n gobeithio rwla y mywyd neu'n nyfodol y plant bobl ifanc y côr, y bydden nhw'n cofio neu y bod o wedi meithrin rhyw fath o belen bach o hyder ynddyn nhw yn be bynnag maen nhw'n neud.